Principal Secretary Shri Puneet Agarwal মহোদয়। ত্রিপুরা এবং Kelvin Marak. Waisa bo khaijak omo hai. College o chini borok bang pori tongkha Kokborok subject. University porebo chwngno phwrwngnai kwrwi. Ar bagwi chwng 22 jon Kokborok subject phwrwngnai bagwi assistant professor chwng niyok khlainai. Teibo chwng nukha na chini siklarokno tabuk chwrai tong chini Bhagat Singh Youth Hostel o. Only girls, girl student, je class 10 pass khlainai, 50% mark mannai, chwng borokno software programming, software phwrwngna bagwi, software khaina bagwi chwng borokno free of cost. 18 month ni bagwi chwng borokno ta boti nai tongo. No joto sai mano. Tampai chwng 100 jon hai bwrwi mankha. Tampai oro Nobo Gurukul tei Tribal Welfare Department miligwi chwng software programming chwng phwrwngna bagwi oi chwng admission cholai tongo. Obo puila Tripura state o omo khaijago. Chwng phatar thangna nangya, chwng Tripura o no ma porinai. Completely free. Ek puisa ni rang nangya. Khlai chwng tabuk omo hai samung chwng khlai tongo. Teibo chwng sorkar kwtal phaimani pore o chini tribal welfare ni udduge chesta bai puila ang 2018 o 18 jon, 18 student ang Delhi pathai rohorkha IAS coaching khaina bagwi. All are good student, engineer, MA, BA pass, kaham kaham mark mane 60% above no nai chwng 18 student, boys and girl, chwng bono Delhi o pathai rohorkha chwng. 9 mas ni bagwi training, coaching ma khlainai borok. Free of cost. Ek puisa rang nangya. Chwng prai 2-3 koti taka rang chwng swbaikha. Chwng Delhi pathai rohorkha chwng borok bagwi. Agi chwng khwrwng bagwi ma khlai sujuk. Tei second time, hai hai hotwi nang teisa. Second batch, 16 jon, bwrwi bai chwla bai, miligwi 16 jon. Bono bai chwng IAS porina hinwi. Tei chini chikonsa program. Chwng joto sai mano chini o program. One time financial support scheme. Obo chwng kwtal sorkar phaiwi. Obono puila chini Tripura rajyo o omo kwtal scheme, one time scheme, financial assistant, 1 lakh khe chwng rwna thang tongo. O puila Tripura history o, o bai chwng, o scheme no chwng chini Montri Sabha cabinet chwng meeting khaiwi chwng oro pass khlaikha. O hai agero chwng nukya kho. O scheme 1 lakh mannai je satro kaham, rang puisa kwrwi kaham khe pori maya, boni bagwi o scheme khaijak kha. ST, SC tei minority group borok mannai. Chwng puila johor nukha 321 jon, 321 student borok mannai, 1 lakh khe borok mannai, chwng puila select khlaikha. Tabuk chwng borok 321 jon ni thangkhe 1 lakh khe bwswk rang phaikha. How many fund pay? About 3 crore, no? If you calculate 321, yeah. Prai 3.1 crore, 3 koti hai chwng ta khoros khlainai. Teibo chwng khlainai. This is the first time in the history of Tripura that our student, ST student, are getting opportunity to get 1 lakh, one time assistance. Beside that, there are a lot of opportunities. Scholarship is normal. Everybody will get. No, ta khajadi, ta khajadi de, oma hanglai scholarship mangla. Scholarship mannai. It's normal. Everybody will get scholarship. Scholarship ni bade, oma extra, omo khe chwng no 1 lakh rang rwmani. The first time in the history of Tripura. Tei chini chwng recently no nukkhana, you have seen, chini Kokborok subject no phwrwngna bagwi college o assistant professor chwng 22 jon niyok khlainai, already chwng post create khlaikha.